Melaksanaken PJJ-nta i bas berngi enda, i bas minggu enda, sibenaken rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat si pertama saja. Sikaplah ukurta. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita dorek min terkelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Bujur, sope kita nerusken acaranta. Si petandaken lebe si ertugas i bas PJJ i bas wari enda. Mewakili Mamre, enggo je kam? Mewakili Moria, mewakili Permata, mewakili pengepkep ntah pe pertua diaken, pemusik Bapa Jessica enggo je. Si nuriken pengkejapen, si ngoge enggo je me, Nande Aprilia. Mari sibuka ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas berngi enda, enggo ka kami banci pulung lako erlajar kerna KataNdu i bas PJJ. Bapa si ni Surga, la lit pemeteh, la lit gegeh i bas kami. Kam si ngajari kami, Bapa, alu KesahNdu si Badia, gelahna tuhu-tuhu kai si ipelajari kami arah PustakaNdu si Badia, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kam si masu-masu kerina turang senina kami si ngikuti kebaktin PJJ i bas berngi enda. Bapa si ni Surga, acara kami i bas PJJ sekalenda, tangtangna nari seh ku pendungina, Kam si masu-masusa. Bujur Tuhan, i bas Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sioge Pustaka Si Badia man bandu si ertugas, emkap ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14 alu tema Erlumbalah Asa Gegehndu. Ogenta 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia. Cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh peduakaliken. Kata pengogenta. Bujur. Bujur, enggo sioge Pustaka Si Badia i bas berngi enda. Mari sipuji lebe Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 325, ence kari ersikap-sikap kam i bas mewakili Mamre guna nehken pengkejapen. nomor 325 ayat si pemena saja. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, maledesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usekenlah min kesanNdu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Gundari endesken man bandu nehken pengjapen si mewakili Mamre. Salom, bujur sikataken man Tuhan, kuturiken jenda sitik i bas bejenda berngi sendah, emkapken judulna Erlumba Asa Gegehndu. Jadi i jenda adi kata erlumba berarti lit si man ayakenken. Artina adi das pertandingken lit piala, adi bas kita kena kiniteken, emkapken nimai kerehen Yesus pedua kaliken, emkap kerajaan surga ras kehidupan yang kekal. Jadi i jenda, bas judul enda emkapken setuhuna persinget Paulus nandangi Timotius si anak rohanina emkapken ndalanken ajar-ajaran sesuai ajaran Kristus. I jenda Paulus mpersingeti Timotius gelah i bas ia ndalanken sebagai suruh-suruhen Dibata, i bas perdalanenna melala tantangan si harus ihadapi i bas ndalanken ajar-ajaran Kristus enda, sebabna melala kang ajaran-ajaran si menyimpang arah ajaran Kristus. Jadi, gundari untuk kegeluhenta si genduari pe bage kang, i bas kita ndalanken imanta tah pe i bas perminggunta, melala kang tantangan si ihadapi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Misalna, si begi bage bas ita pergaulenta, kai kin si dat bas gereja nari? Bage. Sebabna gundari kam zamanna zaman materialistis. Jadi segala sesuatunya diukur dengan uang. Adi secara pemikiran doni, memang lo lit si dat i bas ita tah ergereja, bagenda PJJ, lo kal lit si kai pe si dat. Tapi enda berdasarkan imanta ras banci kita damai sejahtera i bas dalanken kegeluhenta, e maka kita nampatken erdeherna nandang Dibata. Jenda si inginken Paulus gelah kita ndalanken i bas kegeluhenta tep-tep wari, enda bagi ibarat kalak maraton untuk mencapai tujuanta enda kam melala nge i tengah dalan, banci nge lo seh. Bage kam kita erkiniteken. Melala tantangan si banci kang kita kera lo seh ku tujuanta si inginken ke surga atau ke kehidupan kekal selama-lamanya. Nah, jadi i bas dalanken sadenda kai si harus si dalanken, emkapken hanya kita belajar ndalanken sesuai arah ajaran Dibata gelah kegeluhenta si tep-tep wari banci damai sejahtera bas dunia enda selain surga nanti, gundari pe sidat ka nanamna. Da kam lit sada tulisen kubaca bas media sosial kam, mungkin kita tidak bisa mendapat apa yang kita inginkan, tapi kita harus bersyukur apa yang kita peroleh. Emkap adi kita ngikutken Kristus si bagenda rupana ma damai sejahtera banci bas kita. Lang adi berpikir secara kedunien, banci kita la, tidak damai, walaupun umpamana, ya, melala sajalah tantangan bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tapi adi ndeher kita ras Dibata, i bas tantangan e banci denga sidat damai sejahtera. Artina, adi damai sejahtera bas dunia enda, berarti masih dat kang surga bas dunia enda. Jadi, enda sada nca bas pendapatku, bas kami Mamre nari, Selanjutnya tambahindu. Bujur. Ya, bujur i bas Mamre nari enggo ndehken pengejapen alu tema i bas berngi enda emkap erlumbalah asa gegehndu. Encage gua ka nindu kam bas Moria nari pengejapenndu kerna temanta bas berngi enda. Endesken kami man bandu kam Moria. Bujur i bas kesempaten enda man kami Moria. I ja ndai enggo si oge kata Dibata, emkap i bas Matius 6 ayat 11 seh ku 14. I ja ndai Paulus ngerana man Timotius, nina gelah ndalanken si ngena ate Tuhan harus kita menggenggeng. Ras pe kita harus nadingken kai si la mehuli i bas doni enda. Tapi alu kita ngelumbaken kiniteken arus asa gegehta. Tapi i bas ndalanken kita Moria, i bas ndalanken geluhta, enda ndalanken si mehuli, i bas kita Moria enda melala kal tantangen man banta. Apalagi kita Moria, i bas jabu, uga kita nghandapi anak, uga kita nghandapi perbulangenta, bage pe ras keluarganta, e maka mari kita Moria, adi la kita ngendesken dirinta i bas Kristus, adi la sipindo gegeh man Tuhan, enda labo kita ngasup. E maka mari Moria kerina kita, sipindolah gegeh, sipindo Kesah Tuhan, maka ngasup kita ndalanken kata Dibata, ngelumbaken maka uga kita maka banci kita seh i bas ku tujunta. E mekap tujunta si bas si perlu seh e mekap bas kesenangen. Tapi i bas ndalanken kesenangen enda pe melala kal enda tuhu cobaan-cobaan. Apalagi kita masa gundari emkap masa pandemi. Enda i bas masalah ekonomi, masalah pendahin, masalah i bas rumah tangganta, mungkin lit ka deba anakta ia i bas enggo ka ia lanai erdahin kerna pandemi enda. Tapi enda kerina tetap kita, uga kita menghadapisa, tapi arah si enda kerina, mari dage kita kerina Moria, ras-ras kita lako siajar-ajaren, lako kita si banci kita sharing, maka kita banci lepas i bas kerina masalah-masalahta, maka kita ngasup pagi seh ku i bas tujunta emkap kita, seh ku bas kesenangen emkap si i surga. Tapi mari dage kita erlumbaken kerina enda si ras-ras kita, Moria, maka erban gegehta kita mereken dirinta guna ngelai Tuhan, tapi siundanglah Tuhan, siundanglah Kristus, maka kita ngasup ndalanken enda kerina. Bage pe man kita kerina Moria siajar-ajaren, kita kerina si ikuti kerina kai kegiaten, maka enda i bas permasalahen kehidupenta sebagai Moria ngasup kita ndalankenca. I bas bage pe, i bas kami nari sebagai Moria, sibar em bujur. Ya, bujur bas Moria nari, luar biasa bas Moria, makana mengenai erlumba nina enda, bas Moria nari ndai mbue tantangen, tapi amin pe mbue tantangen, mari nina Moria, mindo gegeh kita man Tuhan. Encage siterusken ka, uga ka nina bas Permata nari kerna erlumba enda, asa gegehndu, uga nindu kam Permata. Ya, kalau dari aku mewakili Permata, bagaimana kita berlomba itu menurut jalan keadilannya ya. Kalau kataku, apalagi kita anak muda, secara energik kita lah yang paling tinggi, lalu kalau mendengar kata persaingan rasanya pingin berlomba-lomba gitu. Cuman di sini kan titiknya adalah kebenaran dan kasih yang diajarkan Tuhan Yesus Kristus. Dan kita tahu itu bukan hal yang mudah untuk kita pelajari. Apalagi kita anak muda yang emosionalnya masih dikatakan labil gitu. Tapi kalau memang kita seperti dikatakan ada kata ikrar, kalau kita udah berjanji, terutama misalnya kita dalam pelayanan, kita udah berjanji melakukannya, Lalu kita punya komitmen akan menyelesaikannya tugas ini sampai akhir dengan keimanan kita, kurasa pasti kita sebagai Permata juga akan sanggup melakukannya. Terus juga para orang tua mungkin juga akan membantu mengarahkan kita, dan itu adalah hal-hal yang akan mempermudah jalan kita juga sebagai Permata. Kira-kira seperti itu aja dariku. Ya, bujur man Permata, enggo ndehken penggejapenna i bas PJJ-nta bas berngi enda. Sope kita nerusken ku kesimpulen i bas pengkepkepta nari, pertua diaken mewakili kari. Rende ka kita lebe sada lagu i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ndai, bait si peduaken. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Useken la min kesandu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Ya, terpuji Tuhan, mari si dengkehken i bas kesimpulen i bas pengkepkepta nari, emkap diaken Bapa Rian Tarigan. Endesken kami man bandu. Bujur man bandu moderator si enggo ngaturken acara kebaktin PJJ-nta berngi enda. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I jenda banci isimpulken kami piga-piga hal si ndai enggo leben ituriken, baik i bas kam Moria, Permata, bage pe i bas anak-anak kami, anak kami Permata. Bahan PJJ-nta i bas berngi enda, emkap alu tema "Erlumbalah asa gegehndu" si nibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14. Bagi sieteh makana nina "Erlumbalah asa gegehndu". Tentuna perlumban secara doni tentuna enggo sieteh kerina, makana i bas setiap perlumban enda tentuna lit sada tujuan si akan iraih. Me bage, jadi tujuan enda tentuna i bas sada-sada perlumban si contohken kita, tentuna ope denga kita masuk i bas perlumban e, tentuna lit je persiapan-persiapan, ntah pe lit je tantang-tantangan bagela ia. Jadi, gelahna i bas perlumban e pagi, i bas seh waktuna ngasup ka ia menjadi sebagai pemenang. Tapi i bas kita erkiniteken tentuna i je pe harus ilumbaken. Uga kin ertina ilumbaken i bas kita selaku kalak si erkiniteken, emkap i bas perlumban kiniteken enda alu tujun makana kita masing-masing pribadi lepas pribadi, enda nggit kita ipake Tuhan guna ngelai Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta, subuk i bas mereken waktunta, bage pe mereken si lit i bas kita, baik e pemikirenta, ntah pe i bas hal materi, tentu e pe salah sada bentuk uga kita banci ngelumbaken kinitekenta, gelahna tersehi kerina sura-suranta, ntah pe sura-sura Dibata, emkap kita banci ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, emkap kehidupan kekal i bas wari Yesus reh i bas pedua kaliken. Senina ras turang tentu, i bas si e kerina tentu melala tantangan bagi si enggo perlebe kataken. Tantangan enda pe baik i bas dirinta sendiri, banci ka pe tantangan i bas darat nari. I bas kita menghadapi COVID-19 enda, tentuna e pe merupakan salah sada tantangan man banta kerina, baik ngawan perpulungen kerina, makana tentu i bas kita ngelakoken, katakenlah, kebaktian-kebaktian Minggu, ibadah Minggu, ntah pe PJJ, banci jadi kita lit si ngikutisa, lit ka si la ngikutisa. Tentu enda tergantung kepada uga kita memahami kuasa Dibata, ntah pe Dibata enggo mereken pasu-pasuna man banta kerina. Adi kita enggo nggejapken uga belinna pasu-pasu si reh man banta kerina, tentuna i bas tiap-tiap dahin-dahin gereja, misalna ndai ningku, katakanlah i bas kebaktian Minggu ras debanna, tentuna kita tetap si inget si ede. Oke, jadi tentuna guna si e, ya memang melala ndai tantangan, baik ekonomi. Apai ka i bas COVID enda tentuna sidah perekonomian secara umum ia menurun. Tentu enda pe banci berdampak ku piga-piga ngawan perpulungenta. Tentu i bas si e kita harus kai, tentu harus kita tetap megenggeng nina ndai, megenggeng kita ngarapken perkuah ate Tuhan, gelahna kita tetap ipasu-pasu Tuhan i bas si ugapana pe keadanta. Janah pe, i bas kita ngelumbaken enda, bagi ningku ndai melala tantang-tantangen, tentu enda me salah sada uga kita banci memenangken tantangan enda. Tentu enda pe harus memang kita berjuang, bergumul, aru mindo man Tuhan arah Kesah Si Badia, gelahna kita ngasup ngalaken perbeben tah pe tantangan si lit bas kita. I bas ndai, i bas ogenta, ikatakenna man pedah-pedah man Timotius, makana selaku suruhen Dibata nina, "Tadingkenlah si enda ndai kerina, usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia. Keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut." Nah, jadi tentuna kita pe ituntut, i bas situasi si la mengizinken bas kita, kita harus megenggeng, janah pe kita harus tetap sabar ras setia, gelah i bas kita ndalani kegeluhen enda, i bas kerina tantangan si lit, tentu ngasup kita menang i bas wari si peduaken nima-nimai kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, enda me si banci si kutambahi, gelahna i bas kita ngelumbaken kinitekenta enda kita harus memang tetap setia, setia ngikutken kata Tuhan, baik i bas situasi si memungkinken, bage pe mungkin situasi si penuh dengan tantangan. Tentu enda me ia, kita tetap harus mindo man Tuhan, gelahna berekenNa gegeh man banta, kengasupen man banta i bas kita ngalaken perbebenta i bas kerina dampar kegeluhenta. Bujur. Ya, bujur i bas kesimpulen si enggo isehken pengkepkepta arah diakenta nari. Silanjutken ku diskusi. Diskusinta i bas berngi enda, sope silanjutken kari ku diskusi, rende ka kita lebe ma bage, sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 325 ndai, bait si peteluken, reh tetap enda me ukurta. Reh tetap enda me ukurta, nehken sura-surana, di ernalem la kap lupa, ermulia Tuhanta. Usekenlah min kesahndu, temani geluhndu. gegeh kami pelimbarui kerina jadi mehuli. Ia i bas kita erlumba enda enggo sipendo gegeh i bas ende-enden tandai makana kerina ipelimbarui Dibata arah kai si enggo ilakoken kita i bas geluhta gelah terpuji gelar Tuhan. Mari silanjutken i bas diskusinta bas berngi enda. Si pertama lebe, erpalasken ayat 11, kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekali enda, sekali nari kubacaken, kuogeken diskusinta si pemena, erpalasken ayat 11, kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekali enda. Kuogeken ka sekali nari, ayat si 11, "Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina, usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut." Adi bage, uga kam bas Moria nari lebenya mengenai diskusinta si pertama enda. Kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekali enda? Temanta ndai erlumbalah asa gegehndu nina. Ya, kam Moria, uga jawabenndu? Bujur, bas kesempatan enda. Engkap, bas enda kai si arus ilumbaken asa gegehndu, bas ayat enda ndai, e mekap silumbaken i bas enda e mekap uga kita erkiniteken man Tuhan. Nah, harus kita ngasup ngelumbaken kiniteken. Adi ngelumbaken kiniteken, e mekap kita harus nadingken uga si la ngena ate Tuhan. Jadi mungkin i bas kerina kegiatan-kegiatan i bas gerejanta, kami sebagai Moria memang harus kita ngikuti enda kerina, maka ngasup kita ngelumbaken, maka ngasup kita ergegehna kinitekenta, maka seh paksana pagi i bas Tuhan reh si pedua kaliken banci kita seh bas kesenangen, bas kami nari Moria. Ya, bujur bas Moria, kai nge si arus ilumbaken nina si teridah kal ndai jenda jelas makana emkap kiniteken ma bage bas Moria nari. Ya, kiniteken e harus silumbaken. Gelahna megegeh kita i bas ngadapi tantangan-tantangan geluh i bas doni enda. Seterusna mungkin itambahi pengkepkepta mengenai si pertama enda. Ya, bujur. Jadi kai nge si harus silumbaken asa gegeh ras asa gegehta, tentuna enda, ya, kita harus banci ngelakoken kai si lit bas kita, artina, mungkin banci jadi bas aku la lit katakanlah senku, tapi lit pemikiran si mehuli nandangi katakanlah, ya, gerejanta, tentu enda me ka me si banci sipakeken ia. Nah, bage ia. Jadi artina, ya, tetap kita mereken si terbaiklah man gerejanta, gelahna kita tetap ngasup ngikuti kai si ngena ate Tuhan, bage me ia. Jadi kita pe harus memakaiken kai si lit i bas kita, bage ia. Artina mungkin bagi kata ndai mungkin gegehta kurang, tapi pemikirenta banci sipakeken guna hal-hal si mehuli si banci pakeken i bas kegeluhenta. Enda me tambahna sitik, bujur. Ya, bujur i bas kam pengkepkep kami. Makana kai nge si arus ilumbaken asa gegeh rikutken renungenta? Makana nindu ndai, kai si lit i bas kita, talenta si lit i bas kita, sipakeken guna mempermuliaken Tuhan ma bage. Ya, bujur, Seterusken ka si nomor 2, oke ya. Terus nomor 2, turiken sumber daya si lit i bas dirindu dingen e atendu ipakeken guna ndahiken dahin pelayanen. Sekali nari kubacaken. Turiken sumber daya si lit i bas dirindu dingen atendu ipakeken guna ndahiken dahin pelayanen. Gundari endesken kami ka man Mamre. Uga nindu Mamre kerna diskusinta i bas si peduaken enda. Bujur jenda kuakap enda banci sibereken sesuai ras talentata masing-masing, e mengkapken mungkin aku secara pribadi banci ntah si bagenda rupana nggerakken teman-temanta, banci kita pulung bas PJJ, ntah mungkin secara materi, tapi lit kan teman deban umpamana lit ka talenta si bas ia, mungkin musik bagi Bapak Jessica, bisa musik. Berarti si enda kerina kam ertina gelah tujuanna untuk memuliakan Dibata. Nah, jadi siberekenlah ukurta sesuai dengan kemampuan ras ukurta lit, gelah seh page ku kedungenna sidat kemalemen ate. Bujur. Ya, bujur. Uga ka nindu kam bas pemusik nari talenta lit si bas kam, mungkin lit ka bas kam penggejapenndu kerna diskusinta bas berngi enda, si nomor 2, turiken sumber daya si lit nina. Bujur, jadi adi mungkin labo ndauh-ndauh beda kal bagi si enggo nuriken penggejapen ndai arah lebe, mungkin uga kita makeken talenta si lit si ibereken Dibata man banta, asa kengasupenta, asa kesempaten si ibereken Tuhan man banta, mungkin kerina kal labo kal banci ipakeken untuk Tuhan adi kerina kal ningen, tapi paling tidak ada ke si sempatken, si bagiken guna mpermuliaken gelar Tuhan arah talenta si lit i bas kita bage. Artina, talenta si lit i bas kita ula min jadi la erguna man kempak si deban, artina lit manfaatna man kalak si deban. Melala nge si lebih talentana ibereken Dibata, tapi banci ka arah talenta si ibereken Dibata erbanca jadina ia ndauh ras Tuhan bage. Artina, adi arah bacan si bas kita bas wari si sendah erbahan PJJ-ta, tentu arapen Dibata la bage arah talenta si ibereken Dibata man kita, arah e banci sipakeken guna reh kita banci reh deherna ras Tuhan, gelah banci ka kita mbabai kalak si deban pe tetap lit i bas dalan Tuhan arah talenta si lit i bas kita. Em bas kami nari, bujur. Ya, bujur, banci tambahi sitik nari kam pengkepkep kami mengenai diskusinta nomor si peduaken enda. Ya, bujur. Jadi, tentuna bas kita pe kerina i bas nomor 2 enda enggo kuakap cukup jelas. Uga kita makeken sumber daya si lit bas kita masing-masing. Tentu sumber daya enda bentukna banci ia secara materi, banci ka ia mungkin tenaganta, ntah pe pemikiren si lit bas kita, bage pe mungkin kerna sumber daya waktu si lit bas kita. Tentu endalah si jadi penjemba man banta gelah kita makeken sumber daya si lit bas kita. Termasuk nge kita misalna ngiah-ngiahken temanta i bas kita, katakanlah ku gereja tah pe ku kegiatan-kegiatan gereja si debanna. Bage ka pe mungkin materi si lit bas kita pe banci ka sipakeken guna, katakanlah, keperlun-keperlun gerejanta. Bagi i bas momo minggu si enda ndai, tentuna i je gerejanta i bas ngelakoken, katakanlah, kebaktian secara online, ibutuhken i je piga-piga peralatan guna mendukung kegiatan online enda iban. I bas si e pe tentuna kita kerina ngampar perpulungen pe sipakekenlah e kesempatan guna banci kita nuduhken sumber daya si lit bas kita, gelahna banci tersehi kai sura-sura gerejanta. La kusala, piga-piga peralatan si butuhken, engkap laptop, ntah pe peralatan, untuk IT lah ya. Tim IT-ta, gelahna tim IT-ta pe banci berjalan dengan baik, iya. Jadi tentuna sumber daya si bage si lit bas kita sipakeken, situduhken. Ula kita katakenlah, ya, si lit bas kita pe la situduhken, padahal kita ngasup denga, e pe kuakap, ya, tentu sebagai contoh man banta lah gelah kita pe makeken sumber daya si lit bas kita. Tentu melala sumber daya si deban si lit bas kita, termasuk ngenda, ya, bagi kita ndai, turang senina Bapa Jessica, ya, bas musik ka ia, selaku mengajar ka, guru KKR, tentu e pe salah sada talenta, me bage. Jadi talenta enda pe memang harus ikembangkan, soalna nina Tuhan, adi talenta si lit bas kita la sigunaken, tentu si lit e pe banci ibuat Tuhan. Nah, tentu kita me labo ka kita nggit bagenda, jadi tetaplah kita makeken talenta si lit bas kita. Enda me ia tambahenna, bujur. Iya, bujur luar biasa bas berngi enda, kerna bahan PJJ-nta, makana erlumbalah asa gegehndu nina, mari, turang senina kerina, erlumba kita asa gegehta lit, asa talentata si lit bas kita, sipakeken guna kemulian Tuhan. Ma bage? Ya. Siterusken PJJ-nta seh kita paksana nehken persembahenta man Tuhan. Mari siendesken persembahenta, sangana kita ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta, nomor 420. Nomor 420. Asa gegeh ras kengasupen. Asa gegeh ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Man bandu si ertugas membabai pertoton, persembahen ras syafaat, endesken kami man bandu. Mari masuk kita ku doa syafaatta, ras kita kerina ertoto. Bujur ning kami la erngadi-ngadi man bandu, o Tuhan Dibata, Bapa kami si dem alu kekelengen. I bas berngi enda pe reh ka kami mulihi nandangi Kam, Tuhan, i ja kami enggo ndungi Bapa PJJ kami i bas berngi enda. Bujur Tuhan, enda kerina perban lias ras perkuah atendu. Bapa i bas Surga, ndai enggo ibegiken kami katandu, Tuhan, maka kami banci erlumba i bas kiniteken kami man bandu, sebab Kam kapken Bapa si ngaturken kerina kegeluhen kami. Maka Bapa, mekuah atendu, peteguhindu tetap kiniteken kami nandangi Kam saja, Bapa. Maka banci kami ermeriah ukur bas ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa i bas Surga, bujur Tuhan, enggo ka ndai Bapa ipepulung kami kolekte kami, Tuhan. Makana kolekte enda banci min jadi kemulian man bandu saja, Tuhan. Bujur Bapa, makana ajarindu ka kami makeken si tading i bas kami, maka ipakeken kami rejeki si iberekenndu e alu mehuli, Tuhan. Bujur melala Bapa, bage pe, o Tuhan, iserahken kami kerina kesehatan kami man bandu, Bapa, ipasu-pasundu kami kerina, Bapa, bas kesehatan kami, khususna bas tahun si luar biasa man kami ituduhkenndu kekelengenndu i bas Covid-19 enda, Tuhan. Maka kami kerina anak-anakndu, Tuhan, i bas kiniteken kami, kami banci tetap semangat i bas ndalani kegeluhen kami i bas perkuah atendu saja. sebab Kam kap si negu, si ngajari kami, lako kami banci ngikuti kai si harus idalanken kami i bas protokol kesehatan i bas negara kami enda. Bujur Tuhan, bage pe khususna mindo kami kerna anak kami Kelvin, gundari sanga irawat i rumah sakit Tuhan kerna DBD. Enda pe iendesken kami anak kami enda ku bas tanNdu Tuhan, mekuah ateNdu, ipasu-pasuNdu tambar ras kerina rencana pengobaten anak kami enda Tuhan, baik tangan dokter perawat si ikut untuk kesembuhen anak kami enda, ipasu-pasuNdu Tuhan. Makana arah kerina dalan enda anak kami enda pedas madan, mekuah ateNdu maka banci min anak kami enda pedas mulih ku rumah. Bujur o Bapa, bage pe Tuhan, kerina kami anak-anakNdu Tuhan, ietehNdu kerina i bas pendahin usaha kami. Enda pe iendesken kami, tetap kami mindo penampatNdu bas usaha pendahin si idalanken kami. Kam si ngajari kami, Kam si mereken semangat man kami, Bapa, maka kami bas ndalanken kegeluhen kami, tetap kami banci ngataken bujur, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina bas usaha ras pendahin kami. Bujur, o Bapa, bage pe Tuhan, anak-anak kami gundari enda, Tuhan, mulai bulan 3 nari seh ku waktu enda sekolah i rumah nari, Bapa, enda pe mindo kami, Tuhan, maka anak-anak kami kerina tetap ia semangat aminna pe i rumah nari, makana arah kai si bereken aturen i bas pendidiken nari pe banci anak-anak kami enda ngasup ngikutisa, janah kami orang tua pe iteguhndu kami lako ngajari anak kami, maka anak kami enda ula ia jenuh i bas ngikuti pelajarenna. Bage pe, o Bapa, anak-anak kami Permata pe maka tetap ipasu-pasuNdu bas anak kami Permata enda i bas kemudanna, makana tetap ka ia jadi anak si meteh mehuli, Tuhan, si banci mereken energina untuk bas gereja enda, maka ia pe, Tuhan, tetap ersada ukur erbahan si mehuli, makana arah perbahanenna si mehuli e, Tuhan, ke depanna Permata semakin kuat, semakin ikenal i bas gereja kami GBKP i bas belang-belang doni enda. Bujur, o Tuhan, bage pe Bapa, anak-anak kami si langa jumpa jodohna mindo kami, Tuhan. Kam Bapa si nuduhken, si mereken jodoh man anak kami si enggo waktuna jumpa jodoh. Enda iendesken kami man baNdu, Bapa. Bujur ning kami melala man baNdu, Tuhan. AmpuniNdu dage kerina salah dosa kami, o Bapa, sebab ngaku nge kami, Tuhan, melala kal perbahanen kami si ateNdu la ngena, baik i bas perbahanen perukuren, bage pe pengerana kami. Ampuni kami, Tuhan, ajarindu kami, anak-anakNdu kerina, khususna orang tua, maka tetap kami berpegang kiniteken kami man baNdu saja. Bujur Bapa, dage enda pertoton kami bas berngi enda, iendesken kami man baNdu, reh kami i bas AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bagendam PJJ-nta bas berngi enda si banci silakoken. Dibata si